Hi a fi'n gwneud tîm gan Smriti Halls a Steve Small wedi'i gyfieithu i Gymraeg gan Gwynne Williams a gyda diolch i Dref Wen. Ble bynnag wyt ti'n mynd, nawr cofia di pwt, fe fydda i'n dilyn, yn dyn wrth dy gwt. Os wyt ti'n ddigalon, neu'n gwneud rhywbeth ffôl, dwi yma i edrych fel brawd ar dy ôl. Os wyt ti'n cael syniad, dwi'n glustiau i gyd wrth dy ymyl i wrando o hyd ac o hyd. Dwi'n barod i helpu, mae hynny yn ffaith, mod i'n gwneud pethau reit od ambell waith. Dwi'n dysgu'n gyflym, mae rhaid i mi ddweud, ar ôl i ti ddangos be dwi'n gallu wneud. Os wyt ti mewn helynt, neu os wyt ti ddim, fel mefus a hufen, dyn ni'n dau fel tîm. Os wyt ti yn crwydro mor bell ar North Pole, mi fydda i'n dwad bob cam ar dy ôl. Yng nghanol yr eira a phob man yn wyn, beth am gael picnic bach blasus fan hyn. Ond Arthur, edrycha, mae popeth mor dyn, does dim lle o gwbl i symud fan hyn. Wel wir, dwi yn sori bod gen ti ddim lle, ac os dwi yn nuisance, dwi'n gadael, oce? Waw, dyna chi welliant. Mae'r tŷ yma mor glud, does neb yn fwy hapus na fi yn y byd. Mae'n gymaint o newid i gael lot o le. Dwi'n teimlo fel canu a gweiddi hwre. Mae'n braf bod fy hunan o hyd ac o hyd, a heb orfod meddwl am rannu dim byd. Ond mod i'n hapus, dwi'n bron mynd o'n ngho, o achos dwi'n teimlo ar goll hebddo fo. Mae'n ddrwg gen i, onest, mi fues i'n ffôl. O Arthur, please, tyrd yn ôl. Beth faswn i tybed heb gyfaill fel ti, sy'n hapus i rannu pob peth efo fi. Rwyt ti'n rhannu popeth, dy siocled ath gnau, os rhyw rai yn unman mor glos a ni'n dau. Fi heb ddot o'r anwyl, mi roedd yn o'n ngho. Fi heb ddot, dwi'n gwybod, naeth hynny mor tro. Ond ni efo'n gilydd, gwaith neu gwell, fe fyddwn ni'n llwyddo a mynd yn bell. Fe fyddwn ni'n aros yn agos byth mwy, fel jam coch mewn donut, fel melyn mewn wy. Ac felly, os eidi i ben pella'r byd, fe yna fi atat yn fwy tyn na glud. Dyn ni'n dîm a hanner, mae hynny yn glir, a dwi yn dy garu. A dyna tir gwir.